ganda ng dress. Sobrang ganda. Nakaburda din. Pang mga 30 bewang. Not sure if large yon. Basta 30 bewang, hindi stretchy. 30 bewang. 31. Siguro large to, hindi stretchy. Basta hindi stretchy na large. Paburda uli. Pamain boho large, hindi stretchy. 31. Boho large, boho large. Nakaburda din. Spinelli. 250 Angie Spinelli. Next tayo. Ay, ito. Adjustable naman yan. Adjustable pa mga small to mid white. Small to mid white, nakakadyosa. Small to mid white. Small, medium white. Lakbo po ni Easily. Lock Easily. 1313 Lock Easily. Small, ang ganda ng patube. Small to med, bandana, 250, bandana. Small to med, stretchy, bandana, 250. Small to med, bandana. Patube na, ang ganda. Grabe. Bandana. Lock white po ni Jeza. Lock Jeza white, lock Jeza. Bandana, small to med dress, bandana. Mine bandana, mine bandana. Small to med bandana. Small to medium na dress. Code natin dito, bandana. Pamine bandana. Oh, ang ganda ng dress na to. Grabe. Sis Inventor. Lock po ni Inventor. Lock Inventor. Smocking likod. Lusyo, ganda, grabe, promise. Ang ganda ng tela niya. Pag nahawakan niyo yung tela, may texture siya at nakaburda siya. Pa-eyelet pa. Extra small to small eyelet ang code. Extra small to small eyelet. Jessica Simpson ang brand, US brand. Jessica Simpson. Extra small to small eyelet, 250. Extra small to small eyelet. Extra small to small eyelet ang code, eyelet. Sobrang ganda mga sis. Next tayo. Medium na dress, makapal tela. Mine makapal, medium makapal. Makapal, medium, makapal. Medium pa, yan o. Pwede nyo pang mall, pang everyday. Lock Jeza. Lock Jeza, Lock Jeza. Makapal siya, pwede pang mall, tapos naka-flats lang na brown or black. Makapal, medium ang tag. Makapal ang code, pwede nyo pang mall, pang alis nyo, maganda siya, nakakasosyal. Pang mall quality ang tela, pang mall quality. Makapal, medium, makapal. Pang mall, pang everyday, maganda talagang dress pag kulay white. Makapal. Lock po ni Inventor. Lock Inventor. Ang ganda ng dress. Medium na dress, pamain old rose. Nahigpitan sa likod. Old rose, medium size. Old rose, medium size. Old rose, medium size. Ang ganda ng pagka-pink niya. Muted pink. Old rose, medium. Old rose, medium. Not stretchy, old rose. Old rose medium. Sobrang atake ng dress na to. Pang 500 pa. Small to med dress premium. 250 premium.
Small to med premium. Medium on tag, fit to sa small to med. Medium on tag, fit to sa small to med pwede. Premium, ang code, premium. Small to med premium, small to med premium, small to med premium. Ang ganda na ito, bagong-bago mga sis. Large XL bago, ang ganda ng pagka-blue niya. Akapal ng tela. Large XL bago, large XL bago. Large XL bago. Lock Rachel Ahela. Lock po ni Rachel Ahela. Lock Rachel Ahela. Lock Inventor. Inventor, lock inventor. Large XL bago, large XL bago. Large XL bago, large XL bago. Large XL bago, large XL bago. Emma, Timaho. New minor po kayo, Emma. Sisi Emma, mga ka-DP 300, Emma. Comment yes if mga ka-DP 300, Emma. Comment yes if mga ka-DP 300, Emma. Para ma-reserve namin sa iyo yan, sis Emma. Ang ganda, parang deck. Extra small to small address, denim, 250, denim. Extra small to small, denim, 250. Extra small to small, denim, 250. Sis Emma, pa-PM ako sa page. Isasend ko Gcash number po, Emma. Pa-PM ako, Emma. Send ko Gcash number, Emma. Denim, extra small to small, denim, 250. Denim, 250. Extra small to small, denim. 250 denim, 250 pamine denim. Code denim. Extra small to small denim. Ano salong?